Chasal sanja jorao khungsa phalnogo achomsa horjlai bwchamani bai khamwi thabla chakha phalnogo tongmani joto manwi khwnwi. Patimung Dharmanagar Batarosi amchaini koktwma. Paithago fire service ni adongrok phai hor butharmani bai yaphao phaikha horjlai. Patimungno tei koktwmani bisingtwi saimankha, chasal sanja jorao Dharmanagar Batarosi amchaini khungsa phalnogo achomsa horjlai bachamani hwnwi. Patimungno nugwi loge logeno koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrokni chaitokmung bai yaphao phaikha horjlai. Patimungo 1 lakh hai deramungo kwlaikha hwnwi koktwmani bisingtwi saimankha. খবর আসে যে নতুন ডিএম অফিসের ঠিক ওপর দিকে একটা আগুন লেগেছে। যথারীতি আমরা আসি, এসে দেখি যে একটা ইয়ে আর কি, গাড়ির ভাঙা টুকরা একটা ঘরে আগুন লেগেছে। যথারীতি আমরা আগুনটা এক্সটিংগুইশ করেছি। কয়টার দিকে ঘটনাটা হবে? ঘটনাটা টাইমটা ঠিক এখন বলতে পারছি না, কিন্তু এবং জিএর মালের ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণ কি হতে পারে এখানে? ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণ 1 লাখ টাকার মতো হতে পারে। প্লাস্টিকের গুডস। কি নাম মালিকের? আইনুল মিয়া। Patimungno nugwi nokphangni bisingo nukjakha khakhamung. Kisasani bagwino kaisa kotor patimungni yakni katikha ganao tongnai tei kubun lukurokni tongthaino. Patimungo amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang.